gue. Iya, Ji. Tolong, Ji. Ini gue udah capek lah kalau... Coba lu yang nanya, Ji. Udah lama. Ngapa lu? Enggak, udah lama dari sini ke sini. Apaan lu? Udah nanya baik-baik. Pak RT, ke sini naik apa? Begini, Le. Nih. Yang nanya saya. Gua kan habis belanja kue-kue buat kondangan nih di rumah Jedo. Iya, yeah, iya, yeah, iya. Yeah, yeah. Begitu habis ini, begitu gua jalan, pikiran gua habis belanja kue. Buset, ada kucing. Kucing, kucing. Iya. Yeah. Padahal yang ngajak ngobrol nanti. Iya, iya, iya. Ada kucing, gua lagi begini, begini kucing. Kalau kayak orang makanya tulungin, tulungin gitu. Oh, tulung, tulung. Bener lah. Kucingnya juga agak kecil. Begitu ini, Le. Begitu ada ngajak kucing. Ngajak ngomong saya. Saya. Maaf lo. Coba, udah. Ada apa Pak RT? Ada apa Pak RT? Ini begitu habis belanja. Itu bisa lancar. Habis belanja kue buat kondangan besok malam nih. Udah begitu liwat ada kucing lagi tulung begitu. Gua kira nanti kucing siapa? Kucingnya bagus tuh, Lek. Duh, apa namanya kucing itu? Angora. Kucing. Kucing apa Pak RT? Kucing Angora. Oh. Lah gua itu memang gitu. Kucing Angora. Ya tuh, kue akhirnya di kardus gua keluarin, gua taro. Kucing gua masukin. Ini yang mencintai hewan. Ya, betul. Iya, betul. Jadi hewan kasihan minta tolong diambil. Ditolongin. Soalnya gua takut di kucing siapa, betul, kucing betul, biar ada yang punya nih. Iya, iya, iya. Ya. Akhirnya gua bawa kemari. Kucingnya di mana? Itu, Bon. Coba lihat dong. Coba Uren dilihat. Angora. Iya, kan tadi saya udah ngomong. Saya jep... kuping. Loh. Lah, mana, Le? Kok enggak ada kucingnya? Lah, kan yang bawa Pak RT. Nah, gua masukin pada gua ya, apa gua ikat. Kucingnya juga kabur. Ini gue yakin kucing nih kesel. Mana ya? Tahu kalau yang bawanya tuh kali. Ngapain gue ngobrol sama yang begini ya? Kabur dia. Sumpah, sumpah. Sumpah. Ini kucingnya juga nggak ada. Gue bawa, gue masukin. Kue malah gue tinggal untuk kue. Kabur kali. Kabur kali. Itunya dari kabur bawah. Kabur kali. Kabur kali. Kabur kali. Kabur kali. Kabur kali. Intinya kabur ya. Oh, kabur. 4 kali saya ngomong.